Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na, zaum tag los ntawd ces kuj yog kuv los qhia ntawm Hmoob cov niam ob rau nej tag lawm yom. Li ntawd nyob rau zaum no kuj yog kuv yuav rov qab los coj nej nyeem ua ke, hais tias nej cwb puas tau tau, yog tias nej tsis, nej muaj lub siab kawm tiag tiag ces ntseeg tau tias nej yeej cwb tau lawm yom. Kuv yuav los coj nej nyeem ua ke piv txwv yam li tus le ib no na yom. Nyob rau tus mais le ib no, tus no yog rab phom, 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 nws yog pho, tus pho, phom. Kuv yuav nyeem pab mas li phom ces yog pho, phom, pho, phom ib yam no ces kom nej coj mus sau na yom. Nej coj mus sau seb nej sau puas raug li cas. Yog tias nej sau raug no ces nej tsis maj cai lossis nej xav kom kuv kuaj hais tias raug los tsis raug no ces nej comment rau hauv qab comment na. Nej muab sau rau ib daim ciab es nej muab tso rau hauv qab, nej muab thaij duab rau hauv qab comment los kuj tau, ho nej sau ib tug ib tug ntawv phim los kuj tau na. Mus saib tus yam ua ke. Qhov thib ib no yog rab phom ces kuv yuav nyeem pab mas li hais tias phom, pho, phom, pho, phom no ces kom nej mus sau tus pho, tus niam ntawv tus pho no seb sau li cas no na yom. Ces tus niam ntawv tus pho qhov thib ib no yog pho ces yog po, ho pho, ok, tus pho, ho ntawv Hmoob ces yog po ho pho na. Ces nej mus sau pab mas li yam no. Ho mus rau qhov thib ob sab hauv no, saib tus yam ua ke hauv no. Qhov thib ob no yog tus pla, pla ces yog pla, plo pla, ces nej mus sau tus plo seb sau li cas. Tus plo pla, plo ces sau li no na, po los plo, po ho pho, tus sab saum no ces yog tus pho, ho tus sab hauv qab no ces yog tus plo no na yom. Ok, peb mus nyeem ua ke. Qhov peb txuas mus ntxiv, hlo, hlua, hlua, hlo, hlua, choj, cho, choj, cho, choj, muv, mo, muv, dhia, tus tib neeg tab tom dhia na, dhia, dho, dhia, dho, dhia, hnub, hno, hnub, hno, hnub, nyuj, nyo, nyuj, nyo, nyuj. Yog tias nej xav pom daim clip tes ces kom nej mus saib rau tom kuv tus Facebook page thiab tom YouTube na, kuv yuav tso daim clip tes rau tod. Hauv TikTok no ces kuv tso me ntsis luv luv xwb. Txuas mus ntxiv, khau, kho, khau, kho, khau, ntaiv, nto, ntaiv, nto, ntaiv, mlom, mlo, mlom, mlo, mlom, rho, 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 nceb, nco, nceb, nco, nceb, qhiav, qho, qhiav, qho, qhiav, nkoj, nko, nkoj, nko, nkoj. Kuv yuav nyoo tus yas ib qho ntxiv rau nej ntxiv na. Tus leb 16 no, leb 16 no yog cov xyoob, cov xyoob ces yog cov xyoob yuav tsum yog tus xyo xyoob, xyo xyoob ntawm no na yom. Yog li ntawd tus xyo sau li cas? Saib ua ke, leb 16, 16, tus xyo ces yog xo yo xyo na, cov niam ob xo yo xyo. Nej cwb lub suab tom qab kawg nkaus no na yom, xyo xyoob. Txuas mus ntxiv, npua, npo, npua, npo, npua, thoob, tho, thoob, tho, thoob, nquab, nqo, nquab, nqo, nquab, txiab, txo, txiab, txo, txiab. Lub no yog lub nruas na, nruas, nro, nruas, nro, nruas, tsov, tso, tsov, tso, tsov. Lub no ces peb kuj los thov txhom li no xwb yom. Yog tias nej ho sau raug thiab tsis raug li cas, nej ho xav paub hais tias puas raug no los kuj sau ntawv rau hauv qab comment. Mam ntsib nej nyob rau lwm daim, lwm daim kuv mam li los qhia cov niam peb rau nej na. Sib ntsib dua nyob rau lwm daim video.